itu, dapat bala itu pun alhamdulillah, apalagi dapat nikmat. Dan kita pun setiap salat subuh baca kunut, falakal hamdu ala ma qadait. Bahkan di luar kunut, setiap salat, hatta salat yang sunat, kita baca sesudah bismillahirrahmanirrahim, apa terusannya sih? Alhamdulillah. Jadi kita tidak membaca alhamdulillah fi waqtir rakha, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Enggak sah Fatihahnya, enggak sah. Semua baca alhamdulillah rabbil alamin, Ar-Rahmanir Rahim. Artinya alhamdu itu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتبه ويكتب أبد الآبدين والدهر. قال: ومن المنجيات العظيمة الصبر على بلاء الله والشكر لنعماء الله والزهد في الدنيا الشاغلة عن الله. Sudah. Bujur situ kah? Dan sebahagian daripada sifat yang mengandung rahasia dari Allah, rahasia itu adalah melepaskan kita daripada segala apapun bala bencana dan yang tidak diinginkan, dunia atau akhirat, adalah sobar atas menerima ujian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, ujian itu menghendaki sobar. Sobar itu adalah mengandung rahasia dari Allah. Rahasianya itu di antaranya untuk menyelamatkan kita dan menyelamatkan orang yang lain dari kita. Artinya, ini juru penyelamat sobar. Telah maklum kepada kita semua bahwa bala itu apabila datang kepada seorang nabi, itu bala itu untuk raf'id darajat, artinya mengangkatkan martabat mereka. Tambah bala, tambah tinggi martabat mereka. Di sini letaknya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Asyaddun nasi bala'an al-anbiya." Dan hadis Nabi ini menjadi tafsir bagi Al-Quran, firman Allah, "Waliyubliyal mu'minina minhu bala'an hasanan." Nah, itu. Kalau bala itu datangnya kepada waliullah, bukannya nabiullah, sama, untuk mengangkat derajat dan martabat mereka. Misalnya, seumpama orang wali itu derajatnya abdal, dengan ciri khasnya 10 perkara yang tercantum, di antaranya tidak diberikan keturunan sama sekali. Walaupun punya stasiun garis miring istri banyak, namun tidak diberi zuriat. Itu. Tapi kalau balanya itu sering datang siang dan malam, dia naik pangkatnya menjadi kutub. Kalau kutub itu pula, itu diberi anak, maka anaknya itu badal, artinya menjadi wali abdal. Begitulah susunan Allah. Nah, Kalau dia dapat bala lagi, saling banyakan bala dapat, itu naik lagi kepada qutbul aqtab. Yang disebut adalah ghaus. Ghaus. Kalau dia dapat bala lagi, maka derajatnya sama dengan anbiya-anbiya yang dahulu sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di sinilah letaknya hadis Nabi, "Ulama'u ummati ka anbiya'i Bani Israila." Jadi bala itu menimpa kepada nabi dan wali sebenarnya itu untuk meningkatkan pangkat beliau. Paham? Kalau bala itu datang kepada orang yang bukan wali dan bukan nabi, tetapi mukmin awam biasa seperti kita ini, adalah takfir lisayyiat wal khati'at wad dzunub, untuk membersihkan kita. Di situlah sabda Rasulullah sallam, tatkala dia ziarah kepada sebahagian sahabatnya yang waj'an atau marid, sakit, katanya Rasulullah, "La bas, tahur, insyaallah." Tidak apa-apa, ini sebetulnya adalah untuk pembersih, katanya Rasulullah. Nah, jadi kalau kita berlaku secara orang awam, dapat bala ujian, sebetulnya itu Allah membersihkan. Nah, jadi sawajarnya utak dan akal yang waras apabila dapat bala itu gembira dan bersyukur kepada Allah, karena Allah yang membersihkan. Mestinya kalau kita kotor, kita sendiri berusaha sedapat mungkin membersihkannya. Akan tetapi kalau kita berusaha, itu tidak seberapa bersihnya. Kalau Allah yang membersihkan, puas hasilnya. Nah, di sinilah letaknya perkataan Sultanil Aulia, Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, murabbi ruhi fi tariqatil Qadiriyah. Beliau berkata, "Fama arafal bala'a illa man arafal mubliya." Orang yang bisa menerima bala, orang yang arif bagi Allah yang menurunkannya. Kalau sudah arif bala ini dari mana, dari Allah, baru dia kenal. Arti kenal di situ, dia syukur. Paham? Karena orang yang kenal itu, orang yang arif itu syukur. Paham? Coba, orang yang arif billah masuk surga. Semua orang masuk surga dengan kata, "Wa qalul hamdulillah alladzi sadaqana wa'dah. Wa qalul hamdulillah alladzi adzhaba 'annal hazan." Jadi bersyukur, apalagi di kitab Taurat sudah tercantum bahwasanya ada satu umat yang mereka itu adalah senantiasa syukur kepada Allah. Sama ada syiddah yang datang, kesusahan, maupun artinya rohok, kesenangan. Yahmadunallaha ta'ala fi kulli syiddatin wa rakha, thuluthun yadkhuluna jannata bighairi hisab, wa thuluthun ya'tuna bidzunubin wa khataya 'idham, fayaqulullahu ta'ala lil malaikah, "Idhhabu fazinuhum." Fayaqulun, "Wajadna a'malahum minadz dzunub." Apa? Fazinuhum. Ya, idhhabu fazinuhum. Ha? Fazinuhum. Artinya ada satu golongan sepertiganya masuk surga bighairi hisab. Ada yang sepertiga kedua itu, katanya Allah, malaikat supaya ditimbang. Hah? Ditimbang. Nah, itu. Ternyata banyak baiknya daripada jahatnya. Surga juga. Atau timbangan itu sama, 50 yang baik, 50 yang jahat. Dengan anugerah Allah, surga juga. Ada lagi golongan yang ketiga, wa tsulusun ya'tuna bidzunubin wa khataya izam. Hah? Ya kah? Yang banyak banar dosa ini. Fayaqulun, ujar malaikat, wajadna a'malahum minadz dzunub ka'amsalil jibal, ghaira annahum yashhadun an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fayaqulullahu ta'ala wa izzati wa jalali, la ja'altu man akhlasa li bisyahadah kaman kadzdzaba bi. Adkhiluhumul jannah bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Artinya birahmati. Wal murad birahmah fi hadza huwan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bidalil qawlihi inna arsalnaka rahmatan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ini yang disebut oleh Nabi di dalam hadisnya, syafaati li ahlil kabair min ummati sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi itu ciri khasnya umat Nabi Muhammad itu, dapat bala itu pun alhamdulillah, apalagi dapat nikmat. Dan kita pun setiap salat subuh baca kunut, falakal hamdu ala ma qadait. Bahkan di luar kunut, setiap salat, hatta salat yang sunat, kita baca sesudah bismillahirrahmanirrahim, apa terusannya sih? Alhamdulillah. Jadi kita tidak membaca alhamdulillah fi waqtir raha, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Enggak sah Fatihahnya, enggak sah. Semua baca alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanirrahim. Artinya alhamdu itu mutlak. Sama ada di waktu syiddah maupun raha, tetap kita itu melafazkan dengan alhamdu. Nah, itu ciri khasnya umat Rasulullah. Tidak sama sekali mau sulit. Tidak mau sulit, pantangan sulit. Jadi apabila orang membaca alhamdulillah dalam Fatihah, tapi hatinya masih sedih, masih pusang, itu berarti termasuk dalam hadis Nabi, rubba talin lil Qur'ani wal Qur'anu yal'anuh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tatkala bengkak batisnya, ditanya oleh istri tersayangnya, Siti Aisyah, "Ya Rasulullah, sampian sudah diampuni dosa, toh begini ibadah sampai bengkak batis?" Dijawab Rasulullah, "Afala akunu abdan syakiran?" Bukan syakuran, sighat mubalaghah. Sahibul Burdah menyatakan, bil bisyri muttasimi, Rasulullah itu senantiasa senyum. Nah, ini nang laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah, supaya hendaknya kita semua itu bersyukur. Bersyukur. Nah, setiap orang syukur pasti di dalamnya sabar. Paham? Tiap-tiap sabar belum tentu syukur. Tiap-tiap syukur pasti dalamnya sabar. Umum khusus min wajhin. Nah, ini nang sehendaknya kita, bagaimana supaya kita itu hidup di dunia ini bersifat syukur. Tidak ada lain selain daripada kita itu mutaba'ah kepada Nabi. Kalau Nabi Muhammad itu paling banyak, paling besar, paling sering dapat bala, tapi namun beliau itu adalah berlaku syukur, muttasimi. Kenapa kita yang jadi umatnya tidak mengikut sehingga sampai umur kita sudah sampai 50-an? Kok 50 tahun masih belum lagi mengikuti Nabi? Hah? Biasa orang 50 tahun itu kan sudah punya cucu. Ada yang 50 tahun sudah punya buyut. Masih ngeluh. Sampai tabisi buyut, buyut pulanglah nang mauyuhakan unda. Sudah nyawa anak unda mamusangakan, anak nyawa pulang mamusuhakan, cucu nyawa pulang mamusangakan unda lah. Mun nang kaya ini baik unda bagantung aja sudah di atas pohon nangka. Nah. Nah, jadi itu kahandaknya kita itu selalu bersyukur sanantiasa. Orang yang bersyukur banyak, itulah orang yang banyak diberi ladunni. Karena ladunni itu masuk ke dalam hati orang yang bersyukur. Paham? Contoh aja, kalau botol itu mau dimasukkan ke dalamnya air, kalau botolnya itu tadi tertutup, mana bisa air masuk? Kalau lubang botolnya itu tadi sempit, mana bisa banyak masuk? Jadi mahajatakan botolnya itu lubangnya itu besar. Artinya hati kita itu selalu gembira. Nah, jadi kalau gembira, laduni itu masuk ke dalamnya, banyak nang masuk. Laduni itu adalah disebut asror wal ma'arif. Setiap orang yang dapat laduni, pasti orang itu muqarrabin. Cirinya farauhun wa raihanun wa jannatu na'im. Dan kita ini walau dalam keadaan sehat, segar bugar, kaya raya, pangkat di atas dari presiden, sakit nggak pernah, hah? Di rumah kada pernah basakitan, bagaringan, pokoknya senang terus, tetap kita itu di dalam bala. لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: "الدنيا دار بلوى." Kalau kita masih lagi di dalam dunia, semuanya apa saja itu bala. Diperkuat dengan Quran, "ونبلوكم بالشر والخير فتنة." Hah? Jadi caranya itu kembali kepada pangkat orang yang menjadi umat Nabi Muhammad, punya hati syukur. Apa aja yang datang itu syukur terus. Baik diri kita maupun harta kita maupun istri kita, anak kita, keluarga kita, tetangga kita, dan apapun itu disuruh supaya kita itu senantiasa senyum. Eh? Senyum. Itu syukur namanya. Kalau sobar itu adalah sukun. Sobar itu adalah sukun. Sukunul qalbi. Artinya hatinya itu tentram. Kalau hati tentram, tangannya pun tentram. Jadi kalau sudah hatinya kada tentram, tangannya pun kada tentram, bisa mukul. Paham? Kakinya pun kada tentram, bisa apa? Bisa jadi apa? Jadi apa? Jadi pemain bola sepak. Matanya pun, masya Allah, kalau nggak syukur dapat bala, kalau nggak sobar dapat bala, matanya masya Allah, mungkin begini, bukan menceleng lagi. Itu lebih dari menceleng itu kalau sudah terbalik mata tuh. Terbalik mata sidin ya. Jangan diparaki aja. Itu maigut ya. Jadi anak-anak kita itu pada bajauh semua. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Hah? Seorang pemimpin apabila sifatnya tidak penyabar, Bahkan sifatnya nasga. Apa nasga? Ya ganas. Nggak ada yang dipimpinnya lagi, pada semua lari. Seorang muallim, juru pendidik, kalau ganas, nggak ada yang dididiknya, pada semua lari. Jadi apa artinya yang bakal disampaikan kalau tidak nyampai? Tapi kalau berhati sabar, sukunul qalbi, sukunul jawarih, apalagi naik ke makom syukur, itu sampai musuh pun menjadi pembantu, bukan teman. Musuh jadi pembantu. Musuh jadi pembantu. Abu Jahal mengakui bahwa Muhammad itu memang orangnya baik. Berapa kali saya uji, dia nggak marah. Saya dustai, dia tetap mau datang. Saya itu seakan-akan sakit, padahal nggak sakit. Padahal mau memati, bikin sumur di depan rumahnya. Tetap Rasulullah datang, mau membantu. Koh jatuh sendiri ke dalam sumur Abu Jahal, panggil Muhammad datang membantu. Katanya Abu Jahal, Muhammad ini memang orang yang baik. Lantas bilang pengikutnya, kenapa Pak jadi tidak mengikuti Muhammad? Padahal Bapak sudah mencetuskan di lidah Bapak bahwasanya Muhammad itu baik. Katanya, saya sudah takarasi. Nah, bahasa sekarang, nah, gengsi dong. Pecah kepalanya, giginya patah, yang di sini, yang di sini. Sadar daripada sakitnya, lidahnya mengatakan, "Allahummaghfir li qaumi." Ya Allah, itu kaum saya, masih diakui kaum saya. Nah, bersalahan bagi orang yang bersifat ganas. Kalau misalnya anaknya itu macam-macam, nyawa bukan anak kuda. Habis saya anak siapa, Pak? Anak ibu nyawa. Oh, iya. Jadi ujar ibunya, kita kan, kita koperasi kan. Artinya berserikat. Nah, jadi begitulah keadaannya. Hidup sendirian atau hidup berumah tangga dan seterusnya, kalau ingin selamat menyelamatkan adalah bersifat sobar pertama. Sobar itu adalah sukun, tenang, enggak ada kata-kata. Kalau kita dapat bala, yang diperintah sukun. Kalau bala itu datang, yang diperintah sukun, diam. Hatta doa pun jangan dibaca. Karena kalau orang sedang dapat bala, doanya tuh bisa nyala-nyala. Nah, jadi wajib atas orang yang dapat bala itu sukun. Sukun itu ya sabar. Bukan sukun yang buah itu, bukan. Itu enak sekali kalau di apa? Digoreng, apalagi temannya madu. Bah, dicacak ke madu, uma sukun tu nyaman banar. Sukun, tenang. Orang salat pun apabila hatinya sukun, ya Allah, biar nggak pakai lagu, tetapi enak. Dari sukunnya itu tadi. Mengajar baca kitab, kalau hatinya sukun, enak didengar. Karena apa? Karena hatinya sukun, yang keluar di lidahnya juga sukun. Apabila hatinya gondah, yang keluar di lidah gondah. Hati apabila pahit, yang keluar di lidah pahit. Sama dengan orang yang punya kopi. Datang tamu, yang disurungnya apa, apa yang disurungnya? Kopi, nggak bisa nyurung teh, sebab teh itu nggak ada di rumahnya, artinya tidak ada isti'dad, tidak ada persiapan. Yang paling senang sahabat kita itu wali. Wali itu Cobaakan 8 jam duduk sama Allah dan Rasul. Coba salat, salat sunnah, Quran, salawat atas Nabi, istighfar 8 jam. Satu hari satu malam tuh cobaakan bagi tiga. 8 jam untuk Allah khusus, 8 jam untuk masyarakat, 8 jam termasuk istri dan anak, 8 jam untuk guring mangaruh. Cobaakan sehari semalaman bagaimana rasanya. Enak. Sebab itu Tuhan memerintah, "Innallaha ya'murukum bil adli, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Enak. As-sabru ala bala'illah. Jadi setiap orang yang di dalam dunia tidak ada satupun yang lepas dari bala. Orang munafik kena bala, orang kafir kena bala. Cuma balanya bala azab. Orang beriman biasa dapat bala, tapi balanya untuk takfir lisayyiat wal khati'at. Orang wali dapat bala juga di dunia untuk meninggikan derajatnya. Orang nabi dan rasul dapat bala juga untuk meningkatakan derajatnya jua. Begitulah Habib Abdullah Sahib Bogor Al-Attas menjawab pertanyaan dari beberapa murid-muridnya. Andai kata kita dapat musibah, misalnya sakit gigi, lalu kita kada sabar, kada sukun, kada tentram, kita hantupakan aja misalnya gigi kita itu ke tawing, sembuh kah, bertambah kah sakitnya? Jadi artinya penyakitnya itu tetap ada, malah diri kita pulang tambah sakit. Iya toh? Ya, kalau kita sabar, kita tenang, tentram, sukun, itu penyakitnya tetap ada, tapi kita makjur. Artinya dapat pahala. Pahalanya apa? Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab. Artinya orang itu diberi kekayaan yang tidak dihitung. Kekayaan itu tidak dihitung, kada kawa dihitung. Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab. Artinya orang itu dibalas dengan balasan nang kada kawa dihitung. Sugih banar, mintu ya kalau sambatannya. Mbah adalah labih pada itu lagi. Sugih banar, kawa kah menambahi pada itu pander lagi? Kada ada lagi, gara-gara berkat sobar. Sobar itu sukun. Artinya tenang hatinya, kada gundah, ya kalo? Ya kalo? Ya kalo? Nah, muntungnya pang. Apabila hatinya berdiam, muntungnya, tangannya pang, batisnya, nah. Jadi kita itu kalau melihat orang-orang tua-tua di Jawa atau di Mekah, nang sudah artinya masyhur orang itu aulia, seperti Syekh Yasin Padani. Lihat, beliau itu senangnya berdiam. Kenapa? Karena balanya itu banyak banar. Coba satu peristiwa aja. Mestinya pesawat datangnya jam 8, dari subuh kan sudah ada di lapangan. Hah? Kenyataannya pesawatnya berangkat sesudah tengah hari. Jadi datangnya itu kemari kan asar. Apa yang diminum, apa yang dimakan? Tidak ada diminum, tidak ada dimakan. Cuma menghisap rokok. Berangkat pulang dur sampai ke hotel Banjarmasin. Sampai di hotel, subuh, ya muslimin, Salah, ya muslimin, salah. Yuk. Ya. Tuntung sembahyang subuh, panggilan lagi ada satu ulama maharap ke rumahnya. Paham? Disalangi pulang oleh gubernur ke rumah ulun dulu, hiih jua. Hanyar ka ulama nitu. Hanyar kapada rencana nang asal sama sekali. Handak ketemu Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Sekalinya dibilangnya sudah ketemu Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari di rumah sini tadi. Jadi kada perlu ke kuburnya lagi. Karena Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari ini mengerti ini orang keuyuhan. Jadi sidin nang keluar dari kubur mendatangi. Ini wali, ini wali. Apabila sama walinya ketemu. Al-arwah junudun mujannadah, fama ta'arafa minha i'talaf, wa ma tanakara minha ikhtalaf. Hakadha ayyuha. Hah? Tenang aja. Itu nang kita lihat. Dielangi ke rumah sidin, tenang aja. 2 jam, 3 jam, baelang situ bagilir nusia, tenang aja, sukun. Paham? Sudah sakit dadanya itu, handak mati sakit dadanya, jantungnya sakit. Ada tamu, tenang aja menghadapi. Limbahnya bulik tamu, hanyar tamunya maandak batis ke tanah, sidinnya la ilaha illallah. Habis. Sampai kada nang percayanya, bah kadanya mati pang sidin jar, hanyar unda jar turun di rumah sidin. Itu sukun. Sukun itu adalah alamat jazam bagi fi'il mudhari yang sahihul akhir. Jadi kepada orang yang akhirnya itu mau sahih, amun handak sahih di akhir umur, amun handak artinya kada mu'tal lil akhir, mun handak husnul khatimah, sukun. Bagaimana supaya naik derajatnya dari sabar kepada syukur? Bisa. Apa petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ada. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fa fis sabri ala ma takrah khairun katsir." Sabar itu seperti khazanah, seperti peti yang isinya itu penuh dengan seluruh kebaikan. Jadi kalau kita memandang dalamnya, bala itu di dalamnya itu khairat, khairun katsir, banyak banar kebaikan. Jadi menjadi syukur. Kalau mandang di dalamnya syukur, kalau mandang luarnya hanya sukun. Nah, jadi setiap orang yang sabar, sukun, itu ada mengandung jazam. Dan orang itu sahihul akhir, seperti yalid yulad. Masuk lam, lam yalid wa lam yulad, sukunul akhir, les, les. Yalid, fi'il mudhari. Minta kalau alamatnya ya, huruf ana itu. Hukumnya jazam, amilnya lam, les mudhari sahihul, artinya mudhari husnul khotimah. Yakhsha, lam yakhsha, lam yakhsha, yakhsha fi'il mudhari, alamat ya, hukumnya jazam, amilnya lam, ya kah? Alamatnya hazfu harfil illah, les mudhari mu'tallul akhir su'ul khatimah. Caranya untuk sukun dan syukur, bersahabat kepada orang yang sukun dan syukur. Karena bahwasanya ini akhlak adalah bajajangkitan. Ya kalo? Bajajang, at-tab'u yasriqut tab'a. Ya kah? Itu akhlak bajajangkitan. yaqtadi. Guru Salani membaca bil muqarani yaqtali. Guru lain membaca bil muqarini yaqtali. Al arwah junudun mujannadah, fama ta'arafa minha i'talaf, wa ma tanakara minha ikhtalaf. Roh kita itu kalau sudah cocok dengan Rasulullah, baluman guring, hanyar mulai hilang napa? Hilang pangingat, sudah ketemu dengan Al-Habibul Azam. Apalagi sampat taguring, handak guring sudah ketemu, karena rohnya cucuk. Tapi kalunya cucuk rohnya itu lawan maling, rahatan guring, uma lulung. Maling, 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 maling. Ngarannya maigau ngarannya itu tadi. Jadi itu mimpi tadi adalah membuktiakan keadaan kita. Siapa yang bermimpi, itu mimpi itu membuktiakan dirinya yang bermimpi tadi. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Sabar atas balanya Allah. Nah, lalu sabar ini hukumnya apa? Hukumnya wajib. Andaknya di mana? Di dalam hati. Kawajiban ini bawaktu kah kada kah? Kada makai waktu. Jadi istilahnya ini pakaian kada bisa dipacul-pacul. Sabar itu, sabar atas bala musibah, sabar atas mangarja perintah Allah, sabar atas meninggalakan nang disuruh Allah. Kanapa? Karena kalu bala musibah mahajatakan sukun, artinya tentram hati dan muntung berdiam, itu memang mudah aja kita mamaham. Sabar mangarja ibadat, ini tangalih mamaham. Kanapa jadi ibadat itu mahajatakan sabar? Karena bertentangan dengan nafsu. Misalnya aja subuh, musimnya dingin. Malamnya malam pertama kawin. Aduh. Hah? Nah, mahajatakan sabar mangarja ibadah. Apalagi orang tolabah, gurunya atau muridnya, ini mahajatakan sabar. Kada gampang duduk. Ya banar huruf lam, nah, atau huruf kaf, nah. Berapa jam duduk? Hah? Pian duduk di sini berapa jam? Ada kah nang menggaji? Hah? Ulun pang? Ini berapa tahun? Berapa gajian ulun? Berapa? Ada. Orang nang sabar, bighairi hisab. Bukan cuma 5.000 aja, bisa sampai 5 juta. Jut. Bighairi hisab. Bighairi hisab. Jadi sabar tadi sukun. Artinya hati kita itu diam. Apabila si raja nang badiam, rakyat pang badiam jua inya. Ya kah? Ayo nang jadi duduk nah, kalau hati handak duduk, ya kah? Duduk ja hati, lo duduk kayaknya. Nah, senyum ja hati, lo senyum aja. Nangis ja hati, ngeraung ja lo. Nah, jadi hati nang memerintah, lo hatinya itu tentram, ikut lidahnya pun tentram, ikut jua kakinya, tangannya tentram. Hah? Kalau hatinya nitu kesenangan banar, ya kah? Nah, itu kan orang kesenangan itu kada tentram lagi. Nah, itu nah, nyamannya duduk kan. Ini nah, medat dah. Salawar dalam kadada. Apa ada? Napa ada? Warik ambil kacamata, maambil toster. Nih, kelihatan tuh. Jadi apabila orang itu pangkatnya tinggi, maka balanya itu ganal. Paham kah? Pohon kayu pabilanya ganal mesti tinggi, ya kah? Daunnya labat, artinya sandangannya banyak, ya kah? Lamun angin batiup, nang kaya apa? Ya Allah, karepotan. Tapi Tuhan itu dasar adil. Pabilanya angsananya itu ganal, pun angsana nih, ya kah? Labat pulang daunnya, akar manahnya nitu berapa meter masuk situ akar manahnya. Artinya sesuai aja kah, angin maniup sesuai lawan akar manahnya. Nah, di sinilah ayat la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Pasti sanggup. Itu pasti, itu illa wus'aha itu pasti. Nang marasa kada sanggup nitu nafsu. Ujar nafsu nyawa kada kawa nyandang. Ujar setan, ayo bakuriak lakasi. Iya nang mata. Asa kada kawa sandangan lagi, aku nak sudah, biar aku begantung aja sudah di kaya lakiku. Ujar. Handak manggantungi. Dapat ujian, ya kah? Kalau guru tu ujiannya guru ganal pada murid. Guru nini pulang dibanding lawan nabi, taganal nabi pulang. Jadi pandanglah urang nang ganal pada kita dapat ujian. Lalu di situ marasa kaentengan ada. Idham Halid luka di batis, bangkak ai. Untung batis unda sebelah aja jar, ya kaduanya pang. Ham. Menteri pang waktu itu. Untung batis unda sebelah aja, ya kaduanya pang. Ham, ya kalau. Ini mendadak. Hasil wa ma taufiqi illa, artinya nang kawa memakai itu pertulungan Allah jua. Pakaian saling banyakan, lamun Tuhan kada menulungi tangan kita menjapai ka pakaian tu kawa ka muruk. Artinya banyak aja bisi ilmu, tapi mun Tuhan kada menulungi kawa lah memakai. Nah, saigi kada kawa makainya. Apalagi anak senyannya. Pertolongan Allah semuanya. Oleh sebab itu, apabila kawa memakai ilmu, ngarannya itu ngarannya amil. Apabila amil, ngarannya abid. Janganlah terpengaruh dengan ibadah. Janganlah ujub dengan ibadah, jangan sombong dengan ibadah. Wah, mun unda Quran nang sahatam 3 hari nitu enteng banar lawan unda. Wow. Oleh sebab itu, nang menyebabkan takabur itu satu. Satu adalah taturunan. Pantang-pantang taturunan urang badahi. Malihat urang nang rata muha, ya bana-bana. Uma kada diharagainya lagi. Lantaran taturunan. Dua, lantaran hartawan, sugih. Banyak sudah sugih, ya Allah. Paguruannya kah? Ya tadi selipnya. Gurunya sudah tuha, batukan bajalan nah, kuhul, kuhul. Kum jar. Kada assalamualaikum lagi, padahal paguruan sorang. Diselip. Kum, jar. Assalamualaikumnya ditinggal. Jadi jar guru, waalaikumsalam. Batuk aja kasihan. Kakayaan. Tiga. Burit. Nah, ini burit ini bisa menyebabakan sombong. Artinya kedudukan. Kan urang ada lo urang duduk di kepala. Nah, kecuali kutu. Kutu tu nya sambil guring di kepala. Nah, ini bisa jua mantang-mantang sudah jadi guru pembantu. Bagaji gin baluman lagi, kada mau disambat utuh lagi. Nah, tuh, jar nang abah, jam berapa? Hinip. Tuh, jam berapa? Hinip. Tuh, jar nang abah, jam berapa? Hinip, ujar nang uma. Inya kada mau lagi disambat utuh. Inya sudah tadi dilantik jadi guru pembantu. Bagaji balum. Oh, mintu kah jar nang abah. Lalu, Ro, jam berapa? Jam 5 liwat 3 menit. Wah. Nang bakisah nini, ni udinnya lah. Ni udinnya. Udin membaca Mi'raj kah apakah di Masjid Al Karomah nah. Ni udinnya lah. Ya kalau lihat. Nah. Jadi ujar Guru Saman betakun, siapa nang baca nita? Jaku Udin. Udin mana Rantau? Udin, Udin, jar Guru Saman. Udin, Udin. Nya waktu itu angin bukah ke Padang situ kadangaran dah, Din. Hanyar diangkat jadi guru pembantu, bagaji gin balum, kada mau lagi disambat utuh. Limbahnya jar abahnya, oh mintu kah. Ro, jam berapa? Jam 5 liwat 4 menit. Wah. Ru banar aja. Padahal ru nitu kan bisa nyiru, bisa puru. Ya toh? Empat. Lah, lah, rupa. Mambahnya rupa iya banar, anu, Putri Diana. Uma melihat nang secara kita nini, inya bapajam aja. Artinya kada ada apa yang dianggapnya sepele kita nih. Artinya inya pang hidung mancung, mata galak kok. Nah, muntung bulat pulang. Pabila Ibu batisnya taganal panjang, itu menunjukakan utuhnya. Situ firasatnya. Anak balaki. Waktu nang hayya alal falahnya pang. Artinya waktu nang mangancangnya tah. Nah, itu. Rupa tadi. Lima, keenam kah? Nah, lima. Nah, itu. Ilmu keduniaan. Apabila sudah ilmu keduniaan itu ada, apalagi banyak, uma, Nang ngaran urang ini bungulinya aja. Misalnya, ya kah? Bisa mencampur amas lawan perak, lawan tembaga. Alim banar. Wah, ini amas ini pokoknya sama tumbuk. Dijamin kada biru. Nah, pada tulak ai lalu ka Bali situ. Bali nang di Jawa, lain Balimau. Ada urang Cina bajual ai ikat-ikatan situ. Ininya kan nyonya ya. Ini kuat mana ini? Ini sama tumbuk amasnya. Balapa, Tuan Haji? Balapa artinya berapa? Balapa, Tuan Haji? Oh, sekian juta. Nah, sudah. Kalau di lain saya tidak jual ini. Ini jadi kalau sama saya dijulang ya aja. Julang itu ya jual. Itu Cina nang bujur-bujur Cina tak. Julang itu jual. Nah, napa? Sakalinya, Pak, di bulik ya. Saminggu hanyalah aja Cina. Saminggu dipakai bilu. Bilu hanya. Utam ilalah. Nah. Oi, oi. Nah, dimakan ini kapapintaran ilmu dunia. Sorong nang nyamannya, urang nang bahamuknya. Ya ta, hati-hati nih kompanye nih. Sorong nang nyamannya, urang kena bakalahian badangsanak, hati-hati itu. Ini sebuluman hujan sadia kanaungan, bisa aja lain daripada payung, bisa aja motor kah apa kah. Jangan sampai silaturahim itu putus gara-gara nang sikung partai anu, sikung partai anu, habis kada basapaan lagi. Bah. Hah? Nang dapat gajian kada sorong jua. Hiih, buyu uyuh. Aturannya ya setengah hari itu menanam banih kolehan seborongan. Okon darak-darakan. Padahkan bedulu ja aku memadahakan nang hak, artinya nang dijaga itu jangan sampai bakalahian bakulawarga. Naik ka darah nih, kada, kada. Ya kayaknya naik kalau berapa ke atas ini. Darah tuh turun naik jua inya. Mana turun, mana naik. Itu jua ya. Anam. Ya kah? Ibadah. Nah, ibadah nih ibadat. Ibadat ini bisa menyebabkan sombong. Buktinya kena limbahnya terdapat urang nang maksiat, nang ngaran kada dihargainya sama sekali. Nah. Tuh. Ya kasorong bangun subuh pukul 4. Nang ini bangun subuh pukul 8. Uma nang ngaran inya tahu lagi ya. Nang tabangun pukul 8 nih, ya Allah ampuni, ampuni. Mana minta ampun lawan Tuhan, mana supan. Ya, kada gampangan katahuan minantu. Minantu bangun pukul 4, mintuha bangun pukul 8. Kaya mapa supannya, Pak, jar. Jar minantu nih. Dalam hati ulun, pian bangun pukul 3. Wah, bambari supan lah lawan urang pantang-pantang sorong paibadat. Ibadat bisa min asbabil kibir. Hah? Tujuh. Banyak bisi pangikut atau kulawarga. Banyak bisi bubuhan atau banyak bisi murid. Nah, mantap. Delapan, pepeler. Artinya masyhur. Nah, sembilan, kena pulang. Kebanyakan masalah itu. Walhasil nang ngaran artinya nang menyababakan sombong itu banyak banar. Sabar atas bala yaitu sukun. Sukunul qalbi. Ya kah? Ya urang bahari tarkul jaz'i. Artinya jangan kalu kasar. Artinya tenang aja. Jadi pabila kita sedang dapat bala, baranai aja lah, baranai. Ini pabilanya kada baranai, ini cap lima main nih. Ada kisahnya, urang garing, mintuha nini kadudi maelangi, tadahulu nang lain. Nah, nang ini kada sukunul qalbi nang garing nini si minantu nih. Syukuram datang jua jar. Utak tambunau nih jar. Mintuhanya dipadahakannya utak tambunau. Gara-gara tadudi maelangi banar aja. Pabila kada sukunul qalbi, muntungnya yang kaitu am tu. Manusia dipadahakan tambunau. Tambunau lawan alang tu sepupu dua kali ja. Kuitan barang pakai barang sanak. Ya Allah. Sukun lah. Semenyaannya sukun lalu tak sabar. Napa ujar nang rajin nang serillah kada kalah. Wagnamis sukun, kada kalah. Wagnamis sukun. Pagnamis, pagnamis sukun. La tukatsir hammak ma guddir yakun. Iya, pagnamis sukun. Artinya lamun handak dapat ghanimah, mun handak dapat untung, ya kalo, ambillah sifat sukun. Sukunul qalbi. Wa syukru li na'maillahi ta'ala, dan selalu bergembira hati karena mendapat nikmat dari Allah Ta'ala. Wujud diri kita nih nikmat kada? Nikmat kada? Pohon kayu tu pang adalah wujudnya, ada jua kalo, sama kada? Ringkasnya masalah nikmatul ijad ini semua ada bagi segala makhlukat. Dan wujudnya segala makhlukat ini wujud tiruan. Wujudnya wujud tiruan, ditanggung kada luntur. Lamun ditapas, hancur. Inya barang tiruan kada hakiki, majazi. Tahu aja kalo arti majaz lawan hakiki? Bailmu balaghah. Nah, kamudian nang ada nini ada nang lawas adanya, ada nang satumat. Ya kah? Misal nang satumat aja kantut kah? Ya Allah, pet dinya. Hilang ya kalo sudah. Lamun sampai lah suara pet nitu sampai saparapat jam, tu ngarannya lain kantut, tu ngarannya sarunai. Jadi, ni'matani ma kharaja anhuma kullu mawjudin, ni'matul ijad wa ni'matul imdad. Ujar Ibnu Athaillah As-Sakandari di dalam hikamnya. Setiap makhluk mendapat dua nikmat. Kada bisa kosong dari dua ini. Pertama nikmat ijad, artinya diadakan Tuhan. Nang kadua dawamul wujud. Artinya baumur jua tah, ya kah? Walaupun ada nang satumat aja, tapi ada jua. Nah, syukur atas nikmat wujudnya awak aja dulu. Artinya awak kita nih ada, walaupun mata kita cakpi, artinya picak. Walaupun kuping kita misalnya litu, ya tuli. Tapi ada awak, itu sudah nikmat. Aturannya kita itu kada perlu bersedih hati karena dapat nikmat. Urang dapat nikmat tu adalah nang menangis? Yo. Adakah? Hah? Hah? Ada, tapi jarang. Arwah guru anu kada nyambat ngaran sidin. Waktu ujian di sekolah Darussalam, ditukarakannya oleh murid tadi banyu kupi basusu panas-panas. Nah, iwak anu wadainya, wadai bingka, panas-panas. Guru nang mauji ini imbah melihat itu menangis. Ditakuni oleh murid, "Kenapa guru pian jadi menangis?" "Unda jadi menangis, mun hari ini nah kupinya nang kaini, wadai ini, isuk napa pulang?" Hah? Artinya unda nih maajar nyawa nah, lalu disurungi nang nyaman. Musiah termasuk ayat "Adzhabtum thayyibatikum fi hayatikumud dunya wastamta'tum biha fal yauma tujzauna adzabal hun." Unda takutan kalau-kalau ibadat ini dibalas dengan makanan ini, jadi di akhirat kada dapat lagi balasan, neraka aja lagi. Itu nang ditangisakannya, tapi kisahnya kisah loco-loco, isuk napa pulang. Arti isuk itu ya hari kiamat. Ham, inggan adanya awak aja, kawalah kita nyukuri. Nah, Guru Sajalli umur kira-kira berapa? Oh, ini adalah 17. Hah? Iya. Iya. Berapa sudah? Siapa nang memprodok pian ini? Allah kalo? Nah, andai kata ada seorang ibu, ibu tu wanita kalo, mempunyai tangannya itu ada kesumba, dan kasumba itu macam-macam warna. Tiap kasumba itu mengandung ada wangi-wangian. Kemudian ibu ini menciptakan macam-macam kue. Nah, ada untuk dua kali tah. Artinya untuk unda dan untuk nyawa. Amunnya payu untuk nyawa, munnya kada payu untuk unda. Itu jadi untuk-untuk. Itu. Jadi ada pulang, ulah pulang ini menciptakan pulang magalli. Nah, ya kah? Ada pulang maulah pulang misalnya ini nah gagodoh. Ya kah? Jadi di gagodoh situ, di magalli situ, di rote situ, di untuk-untuk situ, ada kada warna tadi? Ada kada wangian tadi? Karena tangan nang menciptakan ini ada mempunyai wangi. Paham? Jadi Allah Ta'ala itu bersifat mulia. Ya tah? Jadi setiap makhluknya itu pasti ada mempunyai maziyah. Nah, di sini yang disebut jamalullah fi kulli syai' wa inda kulli syai' wa fauqa kulli syai'. Itu pokoknya seluruhnya itu ada mengandung maziyah. Ini nang dibukakan hijab oleh Allah kepada orang arif billah, sehingga orang arif itu melihat jamalullah. Apabila melihat jamalullah, syukur terus. Oh, melihat jamal artinya melihat nang cantik. Napa lagi lain pada cantik, Kak? Nah, lain pada cantik, napa lagi bahasanya? Bungas, napa lagi lain pada bungas? Yo. Hah? Nah, ya, kantang. Gantang. Gantang. Pasti ada mengandung itu. Urang arif billah nang dibukakan Tuhan hijab jamalnya. Oleh sebab itu urang arif billah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun, lahumul busyra. Sesudah alladzina amanu yattaquna lahum. Artinya urang itu gembira terus karena mata hatinya melihat jamalullah aja. Paham kah? Itu nang jadi senyum terus tuh kalau nang dilihat tuh jamal. Tuhan menyuruh pulang, "Uzkuru ni'matiya," nang nyawa renungakan itu nikmat unda. Pabila nikmat nang direnungakan, maulah sakit hati. Kalau nang jadi sakit hati nitu, nang diingatakan nitu, nang dihitung-hitung nitu, bala. Sorang bisi motor, ya kah? Hah? Bunyinya nyaring pada gitu urang. Knalpotnya, urang bisi motor Mercedes, kada kadangaran bunyinya. Ya kalau melihat urang bisi Mercedes, bahiri hati. Dimapa handak syukur mun pahirian? Urang jadi bupati, sorang handak jadi RW aja ya, tak ada nang maulahnya. Daur, dimapa handak senang hati? Coba mana mintu. Alhamdulillah aku kada jadi bupati. Ya kah? Nyaman sidin nang maurus aku. Jadi aku kada maurus lagi lawan diaku, sidin nang maurus aku. Jadi berarti bupati itu nikmat Tuhan untuk aku. Kayak polisi pulang, alhamdulillah aku kada jadi polisi. Nyaman ada nang manjagakan keamanan, keamanan itu untuk aku. Jadi samunyaannya jadinya polisi jadi nikmat, bupati jadi nikmat. Awak sorang mancungkung berapa tahun sudah. Apalagi, masya Allah, gigi nih sudah berapa umur, kalu pang bapanjang kada. Coba ya kan sehari bapanjang, sehari bapanjang, sampai umur 50, nang kaya apa anunya sudah potongan. Hah? Kada kawa lagi dipikirakan ta. Kita sorang gin rasanya tatawa sorang melihat. Han, ya kada? Nah, ya kada mau memikirakan nikmat ta. Makan pulang, ini makan, ini makan, ini makan, ini makan, ini makan. Sekalinya tahinya nang kaya ini nah keluar kepalanya. Ya kalo? Hah? Handak dihajan terus mati. Hinaknya kada kawa lagi mahajan. Diulahkan Tuhan gaguntingnya. Gaguntingnya nitu diasah kada apa kada, landap kada apa kada, iru-iru burit, manyadik antipnya mintu nah, pagat tahi nang tadi. Ham, yakanya kan nang nikmat Tuhan aja dipikirakan. Ini kada nang dipikirakan, ya Allah. Nang kawin urang-urang terus. Syukur, tapi mun pikiran bala nitu kada cucuk lawan ngaran. Iya. Walhasil sabar itu seperti malam, ya kah? Syukur itu seperti siang. Maulah siang balawasan? Maukah malam salawasan? Kada mau. Pabila malam tamasti urang masing-masing, ayam aja munnya malam masing-masing di mana yo. Ha? Dalam kurungan artinya anu, batanang-tanang inya. Ha? Lamun ada jua alam, ayam bajalanan malam, itu maling nang mambawa. Mun ayamnya itu kainginannya handak sukun, ya kalo handak batanang aja inya, ya kalo. Nah, alhamdulillah. Guringnya pulang sedikit aja, ayamnya tuh kasihan. Manu nyamuk migut bangun. Iya, guring pulang, manu tikus kena lalu dihiga tabangun. Aman aja guring pulang. Kalu pang tadangar ayam tamangadu ka polisi. Kadada. Ayam datang kantor polisi, "Pak, laporan, Pak. Itu tikus mengganggu guring saya. Harus dihukum sekian tahun." Kadada. Sunyi ja inya. Hah? Ya kah? Ayam ta sudah. Itik pulang. Coba lihat itik. Hah? Itik tuh lihat ikam. Pabilanya batisnya sebelah, guringnya. Pabilanya batisnya kaduanya diandak, bangun tuh. Ham, amun takana kita handak guring batis sebelah. Kada kesah. Gugur balaluan. Artinya itu berarti kudrat iradat nang jelas. Mun bangsa nang seadanya aja rabah. Ada lagi mun mau bapikir nih, ya kan? Basungsang, ya taguring nyanya banar kalalawar. Basungsang ta guring, mun kita basungsang mauk. Mun mau pang, iih, jadi mau hanya senang gembira. Jadi kita nih biar kada baduit tapi hati senang, iya kalo? Inya kalo hati senang nitu jua nang ngaran kaya hati tah. Hatinya lapang, biar banyak bisi duit, mun hatinya kada senang, baik napa yo? Baik baduit hatinya senang. Nah, itu lagu sarawin jua. Alhasil, nyaman ya dangarakan. Dangarakan banar aja nyaman ya. Nah, nomor 3, sifat nang mengandung rahasia Allah. Rahasianya itu di antaranya menyelamatakan jua untuk kita dan urang banyak selamat, yaitu zuhud fid dunya. Artinya urusan keduniaan kita itu kahada loba. Kan zuhud tu lalawanannya kan jumput lawan jujur. Nah, itu teh loba. Nah, jadi kita ini jangan bersifat loba atas dunia. Apabila kita kada loba atas dunia, kita salamat, urang pun salamat. Lamun kita loba, kitanya kada salamat, urang maginnya. Saban malam maalih apa? Pahalatan sameter, sameter sampai ka kuburan dijualnya. Kuburan dijual. Ya, duitnya gasan siapa? Nah, aspal dikinum. Jadi nang aturannya 10 apa, derum, 5 derum aja, nang 5 derumnya dikinum. Itu ngarannya anu, loba aspal. Bisa salah. Bujur kah panderku, salah kah? Apabilanya bujur, dukung. Mintu urangnya kita mendukung nang benar. Wazzuhdu fid dunya, hanya kita itu dunia itu bakala-kala aja. Apabila barang ta barang rabutan, bakala-kala aja. Ikam pabila barang rabutan, ngarannya gin rabutan. Bakala-kala aja, mun watas rabutan, bakala-kala aja. Pabilanya maumpati, barang nang rabutan maumpati, pasti ada nang hiri lawan kita. Nah, jadi balakang latarnya itu nang berat urusannya. Kanapa garang? Jadi disuruh jangan sampai loba. Asy-syaghilati itu naat kepada dunia dah. Nang mahaur mangganggu anillah daripada ibadah kepada Allah. Nah, itu. Jadi dunia ini nang disuruh kita tinggalakan, dunia nang mangganggu kita ibadah. Lamun dunia nang manulung kita ibadah, Oh, jangan ditinggalakan sidin ai. Kalu ai ikam maanggap mun salawarku nini jar dunia, pacul ai salawar, sumbahyang batilanjang, soh lah. Hah? Aku kira malaikat gin soko geli tatawa. Jadi sifatnya dunia nang asy-syagilati nitu nang dizuhuti. Lamun dunia mazra'atul akhirah, cari aja. Paham kah? Jadi dunia itu bukan dicela zatiyahnya, tetapi nang jadi mazmum karena illahnya. Ada, artinya ada lain anunya, mikrofon digunakan gasan membaca salawat, jadinya nini jadi salawat. Mikrofon dibawa badangdut, jadinya dangdut. Jadi ini dunia ini terserah nak digunakan ka mana. Ujar urang batawe, bisa jadi akhirat, bisa jadi dunia. Panggunaannya aja. Amma sabru fafadailuhu azimatun. Sabar itu maka keunggulannya itu luar biasa. Wa hajatul mu'mini ilaihi fil ahwal kulliha da'iyatun wa ammatun. Dan bermula keperluan orang mukmin kepada sabar itu pada setiap hal ehwalnya adalah selalu memanggil dan selalu merata. Bahasa kitanya ringkasnya, sabar itu bagi orang yang beriman adalah sesuatu yang sangat dihajatakannya. Artinya orang beriman tu sangat mahajatakan sabar. Wa ma warada fi sabri anillahi ta'ala wa an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min amri wa targhibi katsirun muntashirun. Qala Allah ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ista'inu ala qada'i hawaijikum bis sabri was salah, yakni doa. Hai orang yang beriman, kalau handak lancar segala macam urusan kamu, kalau handak artinya sukses di dalam apa urusan kamu, kalau urusan duit supaya cair, dimapa jalannya? Bis sabri, basabar. Nah, paham kah? Basabar. Wassalah, dan berdoa. Nah, itu. Jadi pertama sabar, nang kedua sambil berdoa. Seluruh hal ehwal kita akan tercapai semuanya. Pertama sabar, nang kedua doa. Mun urang sabar nitu badadas lah. Lain, nah itu. Basabar sambil berdoa, dapat aja tuh. Dapat aja. Innallaha ma'as sabirin, dari karena Allah Ta'ala itu yang ditulunginya siapa-siapa nang sabar. Itu pang tadi. Jadi Tuhan itu menulung urang nang sabar. Pabila kada sabar, Tuhan kada batulung. Amun Tuhan kada batulung, maulah hasil. Nah, jalan itu. Qala ta'ala wa basyiris sabirin. Hai Muhammad, orang nang sabar itu habarakanlah bahwa inya mendapat kegembiraan. Jadi orang nang sabar itu bakal dapat kegembiraan. Wa qala ta'ala wallahu yuhibbus sabirin. Nang jadi kakasih Tuhan itu urang nang sabar. Mana ditulunginya, mana disenangakannya, mana dibarinya tetal Habibullah. Qala ta'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wasbir wa ma sabruka illa billah." Sabarlah kamu, tapi jangan lupa, sabar itu pun adalah bantuan dari Allah. Nah, iya kan? Kan sabar tadi jar kewajiban dalam hati, ibadat kada. Supaya jangan sampai kita itu ujub dan takabur karena ibadah, ingatakan, si sabar ini adalah taufik Tuhan jua. Jangan merasa unda sabar jar. Lamun unda ngaran unda sabar, ayu aja. Lamun mengaku unda nang panyabar, salah nitu. Wasbir li hukmi rabbika, sabarlah bagi putusan Tuhanmu. Artinya lamun sudah Tuhan memutusakan, Tuhan memutusakan kita nang keadaan kaya ini, sabar ai. Ya kan? Fa innaka bi a'yunina, karena kamu itu tetap kami lihat, tetap kami ketahui. Jangan dipadakan mintu, sabarlah bagi putusan unda, karena nyawa itu di dalam mata unda. Bah, mun mintu Tuhan bisa sakit mata kena. Bi a'yunina itu artinya apa ngarannya, tetap dilihat oleh kami. Qala ta'ala, ujar Tuhan, wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Kami mengangkat, kami melantik akan mereka itu menjadi idola tua muda. Apang sudah jua menjadi ikutan urang banyak, idola tua muda pulang. Artinya urang tuha, urang anum katuju. Ujar nang tuha, beh. Ibadat itu berat banar, dua rakaat subuh tu ngalih banar. Hah? Ya kan? Wa takasuli anha, salah. Wa takasulu anha. Artinya nafsu itu katuju malas. Fayahtajal abdu ila ikrahiha. Oleh sabab itu, memerlukanlah hamba kepada memaksa akan nafsunya, ala dalik, atas taat, bihusni sabri, dengan sabar yang sempurna. Wa yahtajul mu'minu ila sabri hajatan syadidan fi kafi nafsihi an ma'asil muharramah. Dan lagi sabar yang ketiga yang dihajatkan oleh orang beriman, yaitu menahan diri daripada segala yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kamisalnya lamun aku bajual kangkung, cari ke belakang rumah dijual, dapat duit sedikit kalo, halal kada? Ha? Nah, handak jua nang supaya langsung dapat duit sejuta. Nah, dimapa caranya? Mahadang urang lengah. Nah, itu. Banyak lengah urang diambilnya. Nah, itu. Jangan kaya itu. Jadi mahajatakan sabar jua itulah. Wa anna nafsa qad tad'u ilaiha, karena nafsu itu, masya Allah, maundang banar kepada maksiat. Wa tatahaddasu bil wuqu' fiha, dan selalu ia itu menginformasikan senantiasa supaya kita itu menjatuhkan diri ke dalam maksiat. Fayamna'aha bihusni sabri, maka si orang yang beriman harus menegah nafsunya dengan sabarnya tadi daripada mengerja yang dilarang Allah itu zahiran wa anit tahadduthi biha wa batinan, sampai ya kakawa diingatakan gin jangan maksiat itu. Diingatakan jangan, apalagi digawi. Wa yahtajul mu'min hajatan syadidatan ila sabri anis syahawatil mubah. Nang tinggi lagi kita tu bahajatakan sabar daripada artinya limpat nang harus-harus itu banyak. Ya kamakan tah harus aja kalu gancang. Itu pun mahajatakan sabar, jangan bagancang-gancang. Amun makan gancang piringnya pecah. Allati takunu ragbatun nafsi fiha maqsuratan ala taladdud wa tamannu bid dunyal mujarrad. Nang artinya untuk bapoya-poya begitu aja urusan keduniaan. Ya kalau ada duit misalnya sajuta dibawa raun, ya kalau baik napa? Baik dikiau pondokan 40 ikung, tukarakan ayam panggang. Ya kalau suruh membaca Quran 40, sikungnya sajuz berarti sahatam 10 juz, ya kalau duit nang 1000 tadi, sajuta tadi digunakan gasan membari makan ini, kan ada manfaatnya daripada nang ujar urang Jawa tah, rene reno sadino. Ah, itu artinya dibawa ke situ kemari lawan aja. Allati habis lagi. Fa innal inhimak fi dzalik wal istilzam ma'ahu yajurru ila syubhat wal muharram. Kalau kita patuhi yang demikian, akhirnya kena taambil harta urang. Wa yuksiru raghbata fid dunya wa yuhayyijul hirsa 'alaiha wa yahmilu 'ala itsari dunya wal unsi biha wa 'ala nisyani akhirah wa ghaflati anha. Faqad arafta rahimakallah bima dzakarnahu hajatal mu'min ila sabri fi umuri ahwalihi wa dawami awqatihi. Fa 'alaika bi tafuz bi kulli khair wa tazfar bi kulli sa'adah. Tsumma qala wa amma syukru wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Walhamdulillahi ala kulli hal. Na'udzu min hali ahlin nar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma innaka ta'lamu sirrana faghfir dzunubana wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah. Ampun maaf.